Хуссар Ирыстоны республикӕйы бон банысан кодтой алы къуымты дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы дӕр. Ӕнудӕсӕм сентябры уал ам банысан кодтой паддзахадон тырысайы бон. Дзауы районы цӕрджытӕн раарфӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, тынг бирӕ адӕм фӕзӕгъди, тынг бирӕ адӕм радтой сӕ сӕрд сӕмӕ тырыса. Абон Ирыстоны уа, мӕ сӕмӕ Ирыстон уа. Ноджыдӕр уе ппӕты дӕр с праздником. Алы хатт дӕр ӕй хъуыды кӕнӕм, стыр бон нын кӕй у, ӕви? Дыууынӕм сентябры та районы нысан кодтой республикӕйы бон. Уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ аив зардӕй барухс кодтой Багаты Шота, Тыбылты Леонид, аивадон къорд Нартӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы боны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Галинӕ. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.